Sente Tutura neekuhikibwaho MTN. Teera aha simu yoona ei orikwenda kuteeraho omuri Uganda aha shiringi ishatu buri katikitiki obone n'edakiika mushanju za busha orikuteera kuruga aha MTN kuza aha MTN. Ga star emwe itaano emwe star ibiri hash oze aha nkora egi. Nakutangirira munonga aha puroguraamu Sente Tutura webare kureeba ngu watwegaitaho aha shaaha nk'egi. Webare osiibire nookora kandi buzima nashemererwa kureeba ngu eshaaha egi ori aha TV yaawe nooreeba puroguraamu ni Sente Tutura kandi banyeta Esther Ahurira omutebeekanisa wa puroguraamu egi. Beitu erizooba kandi niinyenda kureetere Omwami Tumwesigye Silver. Omushaija ogu naakora wine kandi turi omu kazaano ka Pakasa. Naija kuba naatworeka wine ye naagikora ata, wine eye naatamu ki. Ebyo byona reeba ngu waaguma aha puroguraamu egi ahabw'okuba niinyija kuba niimukureetera naiwe oreebe wine yo nibagikora bata. Kandi puroguraamu egi neekureeterwa MTN, za aha MTN shops zoona ezikuri haihi obaase kwetungira emwe aha simu nungi ezikumanywa nka MTN Smart Series. Turiyo tugaruka na puroguraamu egi otarugaho. Nakutangirira munonga aha puroguraamu sebo, tugambire amaziina gaawe. Nibanyeta Tumwesigye Silver ninduga Ruhaama Rukono Ruhaama Ntungamo district niyo ndikuzaarwa kandi ndi omutuuzi wa Kakobo omuri Mbarara. Nokora bintu ki omu Mbarara? Ninkora wines, ninkora obushera hamwe na n'enturire. Recently tutandikire n'okukora feeds z'enkoko. Twine feeds z'enkoko ebi tukwiha omu bushera na n'enturire na n'ebi tukwiha omu wine nitubimikisinga tubyihamu feeds z'enkoko. Otakatandikire kukora wines ni bintu ki ebi waakozireho enyima? Ku naarugire omu ishomero naatandika kukora na Coca Cola, naakora na Coca Cola, ku naaherize kukora na Coca Cola niho naateekateekire ekiteekateeko ky'okwekozesa ahabw'okuba nkareeba akasente naareeba katanuzire naagira nti obundi omuntu ku akwekozesa kandi nyine na barumuna bangye abu nkubaire nimbaasa kuheereza emirimo naareeba ngu nabo kuronda emirimo nikuza kuba ekizibu. So natandika natandika research y'okukora wine ahabw'okuba nkaba nindeeba wine ni kimwe omu bintu ebi ebiine akatare katari k'amaani omuri I mean akatare kata kaijwire omu Uganda tekakanyiremu so natandika kukora wine. Nkaba ntakumanya ngu neija kurugamu kwonka ku natandikire research yangye, natandika research ntegyerize wine ngu emacuwaringe ehitsye omwaka naaza kutandika kushubura n'embaaho, nkashuburaho n'embaaho. Ndugire omu Coca Cola. So research ku yaherize yarabamu nafuna results niho natandikire kuhitinga akatare. Nkatandika kuguza abantu naho banywani bangye batesitingaho ah wine bagikunda. Ku bagikunzire natandika kuza omu katare. Okuza kutandika kukora wines tugambire iwe omurimo ogu okagushoma ekiteekateeko okakiiha? Ah eky'okubanza kya byona itwe owaitu Ruhama turi abahingi b'ebitookye. So nkaba ntaaha niinyenda kumanya oku twakubaasa ku adinga value nainga shi kugira eki twa increasinga aha bitookye kikabaasa kikabaasa kurugamu results mpango kukira waaguza ekitookye whole. Ahabw'okuba ninyijukaho ekyakizire kundeetera ekyo, tukaguzaho roore y'ebitookye terashashwire school fees yangye kugihezayo. So ekiteekateeko kyangye kikaguma nikinteekateekyesa nikingira ngu ni kintu ki eki twakubaasa kwongyera aha bitookye bikabaasa kurugamu eky'amaani munonga kukira okukiguza nk'oku kiri. So ekyo ekiteekateeko naaguma ninkora research nimbuririza, ku naaherize bangira tukaba twabaire twaragizireho workshop omu Coca Cola y'abantu abakukora ebitookye obu wine omu bitookye France. So nkaba naihireho address y'omwami ogwo, ku naaherize naamuhandiikira yaatandika kungambira ebintu eby'okubaasa kumikisinga. So naatandika kubimikisinga. Naguma ni mixinga ebimwe byabanza byayanga kwonka finally kutwaherize byarugamu. So kubyarugiremu natestinga wine nashanga eriyo nabandi nabo abu banywaho bashanga erigye ah nikwo kutandika kukora ahabwokuba nkatandikira omu karumu kangye kunabaire nimpangisa omuri Kakobe nimwo natandikiire nkatandika ninyijuka na litres ikumi za wine litres ikumi zo natandikise na ezo kwonka hati ningira ndi nk'omuri litres nk'emitwaro etano. Za wine ezi nyine aha. Wamara obwire burikwingana ki orikukora wines? Bizinesi egi yahitsya emyaka etaano wayongyereramu n'ey'okukora research kwonka okuza omu katare kwenyini twamara emyaka eshatu ahakuba tukatandika nkatandika 2013 2013 nibwo twatandika kuza omu katare 2011 Nibwo twatandika kuza omu katare kwonka tibagura gye so 2013 I mean 2012 twatandika kuguza seriously so batandika twamanywa batandika kutumanya owabaire anywa wine yaitu yeah emunurira batuhereza orders so niho twa muvingi niho na muvingiire aho kuruga aha ka aha budomora aho nkatandika kukora omu tanks nkaruga omu tanks nka nkatandika kutaho tanks nyingi mbwenu then tukakora wine nyingi. Okutandika kukora wayini, okakushoma, okaija otakumanya process y'okukoramu wayini? Nkaba ntarikugimanya. Nkaba ntarikugimanya kwonka ekyanyambire ori omuntu owa nyowe ahabw'okugira ngu nkagabwa naabaire nyine ekiteekateeko ky'okukora wayini. Turi omu Coca-Cola omwami ogwe ku yaapurezentingire pepa yaagamba ngu nibakora wayini omu bitookye ebi ebiturikweta kawanda nibyo baabaire nibakora omu by'oku baabitworekyera aha sikirini nibyo twareebire. Abandi nangwa bo bakaba batari interested. Kwonka ahabw'okugira ngu nyowe nkaba nyine ekizibu ky'ebitookye owaitu ky'okugira ngu niinyenda ngire eki naabyongyeraho, nkatunga interest y'okugira ngu mpurikize exactly eki yaabaire naananka. Naamwihaho risa naamwihaho email ye. So ku naagizire interest egyo y'okwekozesa egyo y'okukora wine ndikugira omu Uganda oku etarimu kandi oku akatare kaayo karimu, niho naatandikire kumuhandiikira 2010. Akaguma nampaho tips, nangambira nokora eki, nabikora ebimwe byayanga ahabw'obutagira even na science background, so nabikora byayanga kwonka kunagumizemu na research, 2011 nkatesitinga wine yangye nashanga eboniire. So namanya ngu egyo nagira nta, egyo nagikwasa. Mbwenu toraretsireho omuntu ow'okubaasa kukuyamba akakwegyesa? Aa, ogwe tindamuresire. Byona okabyeyegyesa? Byona nkabyeyegyesa kwonka nkabyeyegyesa kuruga ow'omujungu oriya. Niwe yaagumire naanyongyerereraho. Kwonka obwire ku bwahikire, naanye ei naabaire ninkora naayenda ngu ndeebe abandi bantu oku barikukora. Ahabw'okuba nkaba ku naabaire ningamba n'ogwo omujungu yangira ngu harimu abantu abu baatureyiningire okukora wayini bari omuri Uganda kandi barikuruga omuri Bushenyi disiturikiti. So nkaza Bushenyi naayongyerera aha magezi agu oriya agu yaabaire yaagizire ata? Agu yaabaire yampiire. Kwonka nkashanga ebi naabaire ninkora already ahabwangye nyowe nkashanga even nkaba ndi na better. Ahabw'okugira ngu information nkagiiha aha source kwonka akanyamba yangira ngu harimu district eri omuri Mbarara eri omuri omuri Uganda nibagyeta Bushenyi baka trainingayo abantu kukora wine so nanye nazayo yampereza na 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 comparinga notes nareeba ebi nabaire nyine ebi nabaire nimanya n'ebi babaire nibamanya kwonka nashanga nyowe kandi ndi na better kwonka na tindarugireyo aho haine nanye ebindi ebi nayegireyo Then ekindi ku naahikire ahabw'enki naareetsiremu emizabibu, ka kuriya kugira ngu abantu baingi nkaguma nimpurira ngu nibakora wine omu mizabibu. So naagira nti titukubaasa kukora omu mizabibu. So n'emizabibu nayo naatandika kugiresearchingaho naashanga system almost neeshushana, so n'emizabibu nayo naagitandika, naatandika kugikora. Nangwa yo emizabibu yaabanza yamburira kwonka aha muheru gwa byona naaguma ningifuna. Kwonka neeseera, so nikyo orikureebera waini y'emizabibu yo nitugiguzaho ahaiguruho kakye kukiza eri endiijo. Otwire noreeba puroguraamu Sente Tutura kandi webare kureba ngu ori naitwe beitu twine Omwami Silver ningira ebintu ebi akukora wabireeba wines, entacwekana nebindi nkoku yanatugambira. Puroguraamu egi nekureterwa MTN waaba noyenda esimu nungi kuza aha Facebook, kuza aha WhatsApp, Twitter nebindi reeba ngu wayetungira esimu nungi emwe aha simu za MTN Smart Series. Za aha MTN Service Centres ninga shi MTN Shops zoona ezi oraareebe obaase kwetungira emwe aha simu ezo ahabw'okuba neija na 4GB memory card kandi neija na na free bundles so reeba ngu waatunga esimu egyo obaase kwegaita aha buheereza burungi bwa MTN. Turiyo nitugaruka, otarugaho.